Таатта улууһугар баар почта салаата биир бастыҥ үлэлээхтэр ахсааннарыгар киирсэр. Сурутууну сүрүннүүр почта отделениетын салайааччыта Иван Иовлев буолар. Нэһилиэнньэҕэ элбэх өҥөнү оҥорон толорор тэрилтэҕэ биһиги биир идэлээхтэрбит сырыттылар. Уолба томтор булун баран эрэ бу массыына. Онно ол посылкаларын туохтарын киллэрэбин. Үлэ биир кэм оргуйан олорор салаатыгар буоларын курдук кэми чааһа баттаһа, туттуу-хаптыы мааныта. Үлэлэрин биэс тарбах курдук эндэппэккэ билэр Юлия Иннокентьевна уонна Георгий Георгиевич айанныахтаах хаһыаты, посылкалары көрүөх бэтэрээр түгэр элэҥнэччи саамылаан кэбиһэллэр. Ытык Күөлгэ андас 200-тэн тахха посылка кэлэр. Дэриэбинэлэргэ где-то отуттуу чордоннуйум болу. Сэргэстэһэ хоско Мария Семеновна уу, хаар уонна уот иэһин-күүһүн туһунан туһааннаах тэрилтэлэр ыыппыт суруктарын сыһыарыылаах уулуссаларга түҥэтэ бараары бэлэмниир. Уон бэһис сылын почта таһааччынан үлэлиир Мария Семеновна учаастагар алта уулусса киирэр. Ол иһигэр саамай элбэх уопсай дьиэлээх Ойуунускай уонна Өксөкүлээх уулуссалара. Туох паара эбитэ буолар диэммин мечтам почтовый ящик надо уопсайдарбар аллара тээскэ. Онто курак курдук. Оннук миэхэ хуох Оттуобэр эрэйдэнэбин. Сарсыарда аҕыстан киэһэ аҕыс чааска диэри үлэлиир тэрилтэ аана өрүү да сабыллыбат. Почта оҥорор өҥөтө элбээбитинэн манна дьон биир кэм сыбыытаан олорор. Почтаҕа урук-уруккаттан уостанан хамсааһын ынырык элбэх. Атын дьон билигин уостанан онно бары интернетинэн заказтыыллар. Ол иһин киһи хаһан баҕар баар буолар. Бу көрөргүт курдук киһи бөҕөтө дии. Ытык Күөл почтата сүрбэччи үлэһиттээҕиттэн үксүлэрэ уонтан тахсалыы сыл харыс да халбарыйбакка буһа-хата сылдьар тэрилтэ үлэтин ис-иһиттэн билэр идэлэрин толору баһылаабыт дьон. Подпискабытынан наар холобура биһиги тохтуубут. Инники кэккэ сылдьабыт, онон киэн туттабыт. Уоннаттан үлэһиттэрбит кыдьык уруккаттан үлэлиир олох үлэлэригэр ис сүрэхтэн бэриниилээх буолаллар онтон көстөр. Биһи почтальоннарбыт конкурска кытыннахтарына хайаан даҕаны бүтүстээх миэстэни ылаллар. Бу күннэргэ өссө биир кыайыы кэлэн коллектив сүргэтэ көтөҕүллэн сылдьар. Эдэр үлэһит Александр Пономарев суоппардары тургутан көрөр өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэстэһиигэ бастаабыт. Суол быраабылалара бааллар этэ. Безопасность, техническое обслуживание им вопростары репетиамин. Тэрилтэ төһө эмэ сыллаах туруорсуута туолан бастыҥ үлэтин көрдөрөн бу күннэргэ саҥа массыынаны сүүрдэн аҕаллылар. Онон нэһилиэктэринэн сырыы биллэ сыыдамсыйар, үлэ өссө тэтимирэр чинчилээх. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.